2009 сыллаахха кыһыл лентаны быһан оскуола аанын арыйан киирбиккитий. Билигин оҕо саас кэрэ кэмнэрин саныы таарыйа кылаастарынан кэрийэ барыаххайын. Иккис этээстэн кэрийэн саҕалыаххайын. Технология кылааһыгар кэллибит оҕолоор. Өйдүүгүт дуо, Светлана Ананьевна хайдах курдук эһигини уруһуйдуурга, иистэнэргэ, ас астыырга, керамиканан дьарыктанарга үөрэппитин? Күндү быйылгы үөрэх сылын выпускниктара! Эһигини оскуоланы бүтэрэн эрэр күҥҥүтүнэн, кэмҥитинэн ититик истиҥ эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэҕэ үөрэхтээх, билиҥҥи олоххо сөп көрүүлээх, уонна саха омугун буоларын быһыытынан сахалыы тыллаах, өйдөөх-санаалаах дьон буоларгытыгар баҕарабын. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын кыргыттарга бу мигиттэн ылбыт бу технология уругар билбит-көрбүт сатабылгытын олоххут устатын тухары туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Бары дьоллоох буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Эн билигин музыка кабинетыгар барыаххайын. Анна Филипповна эһигини кыра эрдэххититтэн музыка эйгэтигэр сыһыаран элбэх ырыаны үөрэппитэ. Үтүө күнүнэн күндү выпускниктар! Киһи олоҕун устата элбэх умнуллубат бэлиэ түгэннэр бааллар. Олортон биир саамай оҕо саас умнуллубат бэлиэ түгэнэ тиһэх чуораан буолар. Тиһэх чуораан күнүнэн эһигини итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр идэҕитин талан, дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр үлэһит буоларгытыгар. Хаһан да ханна да буолларгыт, музыка кэрэ эйгэтигэр чугас буолуҥ. Үөрэппит учууталларгытын, оскуолаҕытын өрүү саныы сылдьыҥ. Оскуолаҕыт нэһилиэккит аатын үрдүктүк тутуҥ. Аны билигин кыра эрдэххититтэн омук тылыгар үөрэммит учууталгытыгар Валентина Иннокентьевна кабинетыгар кэллибит. Күндү выпускниктар! Эһигини оскуолаҕытын бүтэрэр кэрэ-бэлиэ түгэҥҥитинэн эмиэ даҕаны үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох буолуон сөп. Бу тиийэн кэлбитинэн эһигини ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһигини оттон кыра эрдэххититтэн көрөн, биһи харахпыт далыгар иһэ улааттаххыт. Уонна дьэ көнө суолу тутуһан, олох көнө суолун тутуһан, дьулуурдаахтык, туохтан да толлубакка инники диэки бараргытыгар баҕарабын. Үөрэх диэн оттон үлэ, ким үлэх, үлэҕэ үтүө сыһыаннаах, үлэҕит түмүгүн, үөрэххит түмүгэ эйиэхэ көстөн иһиэҕэ. Оттон бу кылааска, бастакы кылааска киирбиккитин да өйдүүбүн, Людмила Ивановнаҕа эһиги первый бастакы кылааһы үөрэнэн бүппүккүт, начальнай бүтэрбиккит, кыра эрдэххититтэн ситиһиилээх, үөрэххэ дьулуурдаах кылаастар буолаҕыт. Оннук отон биһиги учууталлар бары даҕаны оннук сыаналыыбыт. Уолаттар сүрдээх эппиэтинэстээхтэр, кыһамньылаахтар. Кыргыттар эмиэ оттон аҕыйах да буолларгыт бары мероприятиеларга оскуола иһинэн ыытыллар улууснай, республиканскай конкурстарга, олимпиадаларга ситиһиилэммиккититтэн олус үчүгэйдик саныыбыт, оннуттан күндүтүк саныыбыт. Мин оттон омук тылын үөрэппитим быһыытынан эһиэхэ оттон төһө кыаҕым баарынан биһин билии тириэрдэ сатаатым. Онон оттон үчүгэйдик олимпиадаҕа кыттыбыт да оҕолор бааллар, форумнарга да кыттыбыт, педиармаркаҕа английскай тылынан кыттыбыт оҕолор манна ситиһиилэммит оҕолор элбэххит, баргыт. Уонна оттон самое главное үлэһит буолуоххун наада, үлэни таптыаххытын наада, үөрэх диэн үлэ. Дьэ билигин өссө олох киэҥ аартыгар таҕыстаххытына элбэҕи көрсүөххүт, туох да моһоллортон тутулуга суох туруоруммут сылбытын ситиһэр үчүгэй дьон буолан тахсаргытыгар биһиги уонна эһиги үөрүүлэргитин куруук ситиһэ кэтии, эһиэхэ алгыы сылдьыахпыт. And my dears school leavers, my congratulations on leaving your secondary school named after Platon Alexeyevich Ayunsky. And I'd like to wish you health, goodness, hardworking, be healthy, wealthy, and many happy times in your life. Good luck. And the day of the lectures well. Саха тылын кабинетыгар кэллибит. Эһиэхэ манна Мариетта Петровна уонна Юлия Васильевна сахабыт тылын, литературатын үөрэппиттэрэ. Күндү выпускниктар, эһиги номнуо Чугдаарар чуорааннаах оскуолаҕытын бүтэрэр кэмҥит тиийэн кэллэ. Ситии-хотуу аттестатын ылаҥҥыт, баҕарбыт үөрэххитигэр киирэргитигэр баҕарабын. Сир-халлаан хайа да муннугар тиийдэргит, олоххут бастакы үктэлэ буолбут оскуолаҕытын, үөрэппит учууталларгытын, төрөөбүт дойдугутун үтүө эрэ тылынан ахтар-саныыр дьоһун дьон буолан тахсаргытыгар. Баҕарбыт санааҕыт бархара турдун, ыра санааҕыт ыпсан истин, саргылаах санааҕыт салалла. Күндү оскуоланы бүтэрэр выпускниктар, инникигэ эрэллээх үрдүк культуралаах дьон буолуҥ. Ханна да сырыттаргыт, үөрэммит, ииппит оскуолаҕытын умнумаҥ. Биир кэлим экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр, табыллыам дии санаабыт үөрэххитигэр киирэргитигэр Талан ылбыт идэҕитигэр бэриниилээхтик үөрэнэн, үчүгэй үлэһит буолан тахсыҥ, дойдубут чөркөөх аатын ааттата туруҥ. Ийэ дойду арыллан турар айыҥ-тутуҥ, тус бэйэҕит саҥа дьикти кэрэхсэбиллээх суолгутун тэлэн куруук иннигигит диэки хардыылаан иһиҥ. Эр оҕолор, бэйэбит кылааспытыгар кэллибит. Бу кылааска эһиэхэ элбэх истиҥ кэпсэтиилэр, үөрүүлээх түгэннэр буолан ааспыттара. Ону кытта тэҥҥэ Иннокентий Дмитриевич салайан Вега военно-патриотическай кулуупка элбэх бэлэмнэниини ааспыккыт, элбэх кыайыыны көрсүбүккүт. Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын 61-ис выпуһугар Уруй-айхал буолуохтун! Эһиги бу 11 сыллаах үөрэххит түмүктэнэн эрэр. Эһигини мин бэһис кылаастан үөрэтэн патриотическай иитиигэ угуйан кэллим. Эһиги Настя, Мариника, Сережа, Миша, Дима уонна Егорка бары мин ыытар күрэхтэһиилэрбэр Оскуолаҕыт чиэһин үчүгэйдик көмүскээн кэллигит, онон эһиэхэ махталым улахан. Ону таһынан Күннэй, Эрчимэн, Юриана кыһаллыылаах оҕолор буолаҥҥыт, миигин бары бу тохсун астыннарар этигит. Эһиэхэ баҕарабын Оҕо сааскыт ааспыт Чөркөөххүтүн, Былатын Ойуунускай аатынан оскуолаҕытын, үөрэппит учууталларгытын хаһан да умнумаҥ, кэлэ-бара сылдьан. сүбэ-ама буолан көмөлөһөр буолаарын оскуолаҕытыгар уонна бу буолаары турар идиэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Олох киэҥ аартыгар аартыга эһиэхэ кэрэни уонна баҕарар үөрэххитигэр суолу астын диэн История уонна обществознание кабинетыгар кэллибит. Эһиэхэ Мария Дмитриевна уонна Алексей Афанасьевич элбэх буолан ааспыт историческай кэмнэри кытта билиһиннэрбиттэрэ. Күндү выпускниктар, бүгүн дьоллоох күн эһиэхэ, иһи бүгүн оскуоланы бүтэрдигит. Бүгүҥҥүттэн ылата эһиэхэ киэҥ аартыктар арыллаллар. Экзаменнаргытын ситиһиилээхтик ааһаҥҥыт, баҕалаах үөрэххитигэр киирэн, үөрэнэн, үчүгэй специалист буоларгытыгар баҕарабын. Барыгытын бүтэһик чуорааннар. Нуучча тылын кабинетыгар Эмма Хрисанфовнаҕа кэллибит. Эмма Хрисанфовна эһиэхэ экзаменнаргытын туттараргытыгар сүбэ-ама буолбута, элбэх билиини биэрбитэ. Күндү выпускниктарбыт! Хаһан этэй маннык лыҥкыр чуораан тыаһынан сибэкки тутурдаах маҥнайгы уруокка кылааска киирбиккит. Ол сыллар ааһан, элбэх уруоктары үөрэнэн, элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан, күн бүгүн эһиги аны алтан чуораан тыаһынан киэҥ олоххо тахсар күҥҥүт үүнэн эрэр. Ол курдук эһиги экзамеҥҥытын иннигитигэр турар, онон мин эһиэхэ ситиһиилээх экзаменнары баҕарабын туттараргытыгар уонна дьэ Сөбүлүүр идэҕитин талаҥҥыт, төрөөбүт Сахаҕыт сиригэр туһалаах дьон буоларгытыгар баҕарабын. Бу 21 үйэҕэ бары көрө сылдьабыт олохпут чыҥха атын таһымҥа тахсан эрэр. Бу бүгүҥҥү турбут ыарыы эмиэ олоҕу уларытыаҕа дииллэр. Онон дьэ эһиги саамай тиийбэт наадалаах идэлэри баһылааҥҥыт, бу төрөөбүт түөлбэҕитигэр, төрөөбүт республикаҕытыгар туһалаах буоларгыт буоллар диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Олоххо куруутун эрэллээх буолуҥ, ыарахантан чаҕыйымаҥ, куруутун инникитин баран иһин. Эһи куруутун өйдөөн, хайдах оскуоланы үөрэнэн бүтэрбиккитий? Саха чулуу уола Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын выпускниктара буолаҕыт. Онон улуу убайгыт аатын куруутун үрдүктүк тутун, чиэһинэй буолун, Ийэ дойдугутугар бэриниилээх буолун, чугас да дьоҥҥутугар үчүгэй сыһыаннаах буолун. Онон эһиэхэ мин олох устун дьоллоох айаны баҕарабын. Салгыы Розалия Егоровна кабинетыгар кэллибит. Кини эһиэхэ ахсаан суоттуур араас ньыматын үөрэппитэ, элбэх билиини биэрбитэ. Күндү үөрэнээччилэрбин, выпускниктары бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тиһэх чуораанньык күнүнэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһигинниин мин сэттэ сылы быһа алтыһан, элбэх ахсааны суоттаан кэллибит. Баҕарыам этэ мин эһиэхэҕэ талан ылбыт идэҕитин баһылаан, дойдубутугар, норуоппутугар туһалаах дьон буола улаатаргытыгар, төһө да ыарахан кэмнэр буоллаллар санааҕытын түһэримэн, иннигит дьулуруйан иһин. Күндү выпускниктар, эһигитини киэҥ аартыкка үктэнэр күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын, күүстээх санааны, дьулууру, тулууру, куруук иннин диэки дабайан иһэргитигэр, баҕарар үөрэххитигэр киирэргитигэр уонна үчүгэйдик үөрэнэргитигэр. Салгыы оскуолабыт салайааччытын Дмитрий Дмитриевич кабинетыгар кэллибит. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, күндү үөрэнээччилэр, выпускниктар. Үөрэх дьыла түмүктэммитинэн барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибин. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэмҥитин туһалаахтык атаараргытыгар баҕарабын. Күндү выпускниктар, эһигини бүгүҥҥү тиһэх чуораан чугдаарар олох киэҥ аартыгар үктэнэр үрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Үөрэммит кэмҥит умнуллубат түгэннэрэ, Чугас доҕотторгут, үөрэппит учууталларгыт истиҥ сыһыаннара үтүө өйдөбүл буолан хааллыннар. Оскуолаҕыт оскуолаҕа ылбыт билиигит күүс-көмө буоллун, инникитин инникигит диэки эрэллээх көнө суолу. Экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр идэҕитин талан, үөрэххэ киирэн, үчүгэйдик үөрэнэн ситиһиилээх үлэһит буоларгытын баҕарабын. Сатаабыккыт сатанан, толкуйдаабыккыт туолан истиҥ. Эһиги иннигитигэр кыайыыны-хотууну үктэллээх саҥа саҕахтар арыллан истиннэр. Тиһэх чуораанна. Убаастабыллаах төрөппүттэр, учууталларбыт, күндү оҕолорбут! Эһигини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бүгүҥҥү тиһэх чуораан күнүнэн. Оҕолорбутугар баҕарыам этэ, оскуолаттан ылбыт билиигит, сатабылларгыт киэн аартыкка үктэнэргитигэр тирэх буоллуннар диэн. Күнтэн күн туохтан да чаҕайбаккаҕыт үрдүгү дабайан иһин. Барыгытыгар тиһэх чуораанынан. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, күндү оҕолор, выпускниктар! Эһигини барыгытын үөрэх дьыла түмүктэммитинэн бүтэһик чораан күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Күндү выпускниктар, баҕарабын эһиэхэ инникитин ситиһиилэри, үрдүктэн үрдүк дабайыылары, санаабыт санааҕыт сатанан толкуйдаабыккыт туолан истин. Куруутун оскуолаҕа үөрэммит сылларгыт курдук инникигэ дьулуурдаах, көхтөөх буолун. Күндү выпускниктар, оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр үөрүүлээх күҥҥүтүнэн тиһэх чуораан бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Сөбүлүүр идэҕитин талан, устудьуоннар кэрэ кэмнэри билэн, ситиһиилээх үлэһит буолан олоххо бигэтик үктэнин! Билигин биология кабинетыгар кэллибит. Надежда Георгиевна эһиэхэ араас үүнээйилэри, тыынар тыыннааҕы, үөнү-көйүүрү, айылҕаны үөрэппитэ. Күндү үөрэнээччилэрбитин, выпускниктарбытын бу үөрүүлээх күммүтүнэн, олох киэҥ аартыгар үктэнэр күҥҥүт кэлбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй өйдөбүлү хааллардыгыт, биһигини хаһан да умнуохпут суоҕа. Миэхэ биологияҕа үөрэммит билиигитин үйэҕит тухары, олоххут тухары туһанын, ханнык да идэлээх дьон буоллаххытына, экологияны кытары сибээстээх дьон буолун, айылҕаҕытын харыстаан, куруук бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэр, ыраас санаалаах, дойдугутун түһэн биэрбэт дьон буолуохтара диэммин эрэнэбин. Алын кылаас учууталлара Феврония Егоровна, Матрена Васильевна, Мария Даниловна, Саргылана Ивановна уонна эһиги бастакы учууталгыт Людмила Ивановна эһиэхэ элбэх тэрээһиннэри тэрийэн, эһи тускутугар кыһаллан, элбэх билиини биэрбиттэрэ. Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Тиһэх чуораан күнүнэн эҕэрдэ! Аттан быттан саҕалаан ааҕар суруйар буолбуккут, алын сүһүөххэ үөрэнэн элбэх билиини ылбыккыт. Өйдүүгүөт, Ада Ивановна салалталаах үҥкүү кэрэ алыбыгар ылларан лауреат үрдүк аатын ылбыккытын. Оҕолор, Дьокуускай куораттан табаарыстаргыт Национальнай гимназия оҕолоро ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн эппит тыллара олоххутугар алгыс буоллун! 11 сыл анараа өттүгэр Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан саҥа көлүөнэ таас оскуола аалай кыһыл лиэнтэтин быспыккыт. Баҕарабыт оҕолорбутугар сөбүлүүр идэҕитин баһылаан, норуоккутугар туһалаах дьон буоларгытыгар. Олоххутугар үгүс сырдык, дьоллоох түгэннэри, эдэр саас эрчимин, Оскуолаҕа ылбыт билиигит салгыы сайдан, тупсан истин. Ни пуха, ни пера! Уонна күндү оҕолорбун кылааскытыгар бүтэһик уҥуруокка ыҥырабын. Билигин бастакы учууталгыт Людмила Ивановна бүтэһик уруогар киирэҥҥит наһаа үчүгэйдик үөрэнин. Күндү оҕолорбутун, выпускниктарбытын олох киэҥ аартыгар үктэнэр кэмҥит кэлбитинэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт экзаменнаргытын туттаран, ситии-хотуу аттестатын ылан, баҕарар үөрэххитигэр киирэргитигэр, талбыт идэҕитин баһылаан, үлэһит үрдүк аатын сүгэргитигэр, төрөппүттэргит, оскуолаҕыт, төрөөбүт дойдугут киэҥ туттар дьоно буола үүнэ-сайда турун!